така и Защото кажеш от самата влада, че това е изценировка, така ли? Че е фалшиво. Да. Македонија да сека не сулни контракт, конвентен торгомтore, не кому да башкува по 30 литри njeri, ku janë 10 pikat, a jas pak nuk I realizon ato. Kjo është për, do me thëmë, si mbas marrëveshjes së të Ohrit, apo? Ajo. Tregoj se Maqedonia Po? e ka nësuar konventën ndërkombëtare në Kombët e Bashkuara, ku garantohen janë 10 pika, ku garantohen se të gjithë njerëzit do të jenë të barabartë, nuk do të ketë korrupsion, nuk do të ketë asete, por përkundrazi atë e sjellin atë marrëveshjen atë kontroll të gjetë dhe për ta sjellë këtu. Dhe kemi rastet e Brodesit, Sopotit, Mostrës, të Kumanovës, të Manastirit, Tregoja. Значи, државата Македонија има, договор. Не договор, има подписано конвенту за людска права во УНЕСКО. Да, това е Во УНЕСКО. И она апсолутно не го почитува, мислим, он конвент, на друга страна она га гази и преку тој газен што е и монтиран тие случаи како е Сопот, Мостра, Бродес, Битола. Да ми каже за тука какво става. Тоа е тај. Не тука. Јутро може да биде на некој друго место. Тоа е тај. Значи, он ти ги именува, околу 7-8 разни работи, што се десили во Република Македонија, сега дојде, и у град Куманово. Винаги, град Куманово е патило највеќе. И граѓаните, и околината од Куманово. Добре, а има ли връзка според него това, което се случва тук в Куманово в момента и протестите срещу Груевски? Ако дишкат përбashkët do me thonën, lidhja do me thonën e Gruevskit me këtë sot çka ka ndodhur. Nuk ka Gruevski, po është partneri I tij edhe Ali Ahmeti. Bashkërisht me ta. Gruevski si kryeministër dhe partneri I tij kroi dati I Gruevskit italian. Десната ръка, на министър-председател в Република Македонија и исто, и Али Ахмети. Те, са го довели оваа ситуација до тук. Sepse është marrëveshja Ohrit 2001 kur në Suçi 2004 do të realizohet pikë për pikë. Dhe ata sot ditë e diskutojnë marrëveshjen e Ohrit, po ja shkel dhe jo se nuk respektohet, po bojnë крime аломатија во тази след когато беше война, 2001, беше подпишан договор преку Ранковскиот договор и всеки народ треба да биде равноправен. Точно. Без обзира. Без обзира што во Република Македонија не само албанци, роми, турци, бугари, срби, апсолутно. Всеки да си има своите права. Danas su Albanci na 5. klasu. Това опит ли е да се разпали междуетнически конфликт в Македония, това, което се случва сега? А ka diçka të bëhet do me thonën përmi shkaktu do me thonën etnite Има. Treba Gruevski I Ali Ahmeti da dođe lično ovde I da iskati u Skopje I u parlament da se izvini pred ovaj narod. Ne samo prema Albancima, nego I protiv oni drugi narodi su I Bugari, I Srbi, I Romi, I Turci, I Albanci, sve to. Da traži izvinjenje I da se izvede od vlada. Значи да даде оставка. Да, разбрах. И то Това е наш автоматски. цел. И я апелирам, što pre da se ukine. Ова рецепција, мислим, окој. Иначе, сака лошо што е лошо, има да најде само лошо. Апелој, че ќе të ndërpritet minërani. Господин апелира, автоматски ова да се спира веднага. Тоа што се дешава во момент. Се çdo e keqe e bie vetëm çat keqe, dhuna se dhunën. Од секое лошо, доаѓа само по-лошо нешто. Од најмалкото до најголемото. Ви сте од Бугарија?